Mravi uništavaju vaš vrt. Ovo će ih trajno eliminisati. Pozdrav, dragi prijatelji! Ako vidite mrave u svom vrtu, među rajčicama, krastavcima ili paprikama, čak i na drveću ili cvijeću, to nije jednostavna slučajnost. To je jasan znak da imate puno veći problem, jer mravi uzgajaju i štite lisne uši kao da su im vlastite životinje. Lisne uši proizvode slatku tekućinu, a mravi se njome hrane, te ih zbog toga brane od predatora. Preseljavaju na druge biljke i pomažu im da se brzo razmnožavaju. U ovom videu pokazujem vam cjelovito rješenje, učinkovito rješenje za vrt, koje uništava koloniju iznutra i brzo rješenje za upotrebu u kući, koje mrave trenutno ubija i drži ih na distanci. Prije nego što vam pokažem šta tačno učiniti, molim vas da ostavite like na ovom videu i kažete nam odakle nas gledate, jer nas zanima gdje u svijetu YouTube distribuira naše video zapise. Za pripremu paste koja uništava koloniju potrebne su nam 2 kašike šećera i pola kašike borne kiseline. To možemo pronaći u ljudskim apotekama. Navlažit ćemo je s malo vode kako bismo dobili pastu. Reći ćemo vam zašto ova metoda djeluje. Šećer privlači mrave, a borna kiselina djeluje sporo na njihov probavni sistem i metabolizam jer ne ubijaju odmah. Mravi uspijevaju prenijeti mamac do gnijezda i nahraniti cijelu koloniju, uključujući i maticu. Na taj način utiče na kolonije iznutra, posebno smanjujući problem mrava u vrtu. Prvi rezultati obično se pojavljuju unutar nekoliko dana, a s vremenom će kolonije potpuno nestati, a ove kapice za mamac postavit ćemo tamo gdje imamo aktivnost mrava. Također ih možemo koristiti u vrtu i kod kuće za izradu druge otopine instant spreja koje mrave ubija odmah i sprečava njihov povratak. Ako vas zanima kako se pravi ovaj instant sprej, ostanite sa nama na kanalu jer to pripremamo kao video sadržaj za sutra. Hvala vam puno na gledanju i podršci. Vidimo se u sutrašnjem videu. Pozdrav!